Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Okay, mga tugang, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Tudi sa GB. Angat ang lahat. Global Albay. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Ang programang ini aton sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Sarong oras kitang mag-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi po sa satuyang kapalibutan. Sa lado teknikal, si Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa kapuspong lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast, ang samuya pong pataratarangon yan hapon na ini. And like manner, mga nakatutok sa YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB App, asin iba pang social media application. Ayan. Kumusta po kamo? Kumusta sa mga nagsilibrar kan bagong taon? Ayan. Salamat. Nagkapirasa na ang sumanga talagang pigsasabit ang mga matagas-an na payo. Ha? Ayan. Mga matagas-an na payo. Iyo iyan ang nagkabiriktima. Ha? Iyo iyan. Igwa man giraray ki nanotaran baga sa PNP na mga nagkadiriskwado. Ha? So mga basang-basang na pagpapotok nin badil, mga matagas man ang payo kan mga polis, iyan ang problema ninda. Ano? Ang problema kay itong mga polis or siseman na persona, sa lado kan polisya, itong pigaapod tang indiscriminate firing, basang-basang na pagpapotok nin badil. Den ang dakuliya na istorya, automatic pala yan tatanems. Dismissal from service. Ano? Tapos may kaso ka pa. Kung may pamilya ka, tapos ka, irakman kang pamilya mo. Ano? Yan. Anyway, ako, so, ginibog ko kan 31 banggi. Sabi ko, islip ngo na. Islip. Kan mag-aalas 12 na pukawon ako kan mga makuapo ko. Papalo, niya ako, maalas 12 na ngaya. Niya ako, ano, yan nangyayari sa mga binarakal mong siri-siri. Muda luces. Ako yung si baba. Di man nga niya nagkagaramit kidakol. Nag-iling niya sa nakimika ng fireworks. Yan. Abaan na pagkabanggi tatanems. Kinonvert naman sa mga motor, baga. Abaan ang ragubnob mananggad. Sige nga rarabas-rabas sa tinampo.
Sabi ko, difficile pag kung nagpakain mo sa mga motorista, mga makaskason, kaya ako magkadireskwado lugod. Ira kay Diyos, dayman. Ano? So, anyway, goodbye 2024, welcome 2025. Yan. What lies ahead for this new year? Sabi nga na kayan, magtrabaho siya na. Magtrabaho. Di kita magparaalat kung igwa na mag-abot. Huwag kang tamad. Magtrabaho ka nga ng igwa ka. Ano nga ya? Igwa pang ayuda? Igwa pang akap? Igwa pang tupad? Di ka mo kaya magpaparalaom. Tai-approve rin pa siya na sa budget. For 2025. Ano? Pag-iras-irasyon pa ito kung saan ng mga departamento. Kaya, relax lang na ka mo dyan. Ano? Mag-inguwa. Yan. Sabi po, ni Buka, Barcelona. Marina po tabi. Happy New Year po sa Induman. Ayan. Okay. So, at least, sa ikadawang aldaw, kan taon, ngunya na Webes, ini po ang first episode kan sa tuyang programang 2D sa GB, angat ang lahat, Global Albay. Ayan, Ayan. Ato diyan kan opisina ni Kong Joey Sarte Salceda. Ay marina pong balantabi kay King. King, pasensya na, di ako nakaapit duman sa office. Yan. Baka sa aga, pag-atod ko kan aki sa eskwelahan, maapit ko naman ka na yun. Speaking of classes, may mga hangover man sa mga aki. Kasudma, New Year, ngunya na aldaw, klase tulos, samantalang sa ibang lugar, sa Lunes pa ang klase. Tabitin man sa nangaya, Huwebes, Biyernes ang klase. Kaya daw, pagpasiring ko sa eskulan kasubago tatanems, halo ugak sa mga classroom. Diit siya na so nagkaralase. Gayod, iugakan pa man sa iba. Buda sa iba man, kung nagbakasyon somewhere, lalo na sa Metro Manila, chances are, ngunyan, pauruli pa sana. Bata, grabe ang pasakit ang lunad. Perang oras, siguro nabawasan naman, dati-dati baga 24 oras ang biyahe, ganun yan, pwedeng 15 o 18 oras na sana. Grabe pa ang traffic dyan sa Partikan Camarines Sur. So most likely, sa Lunes kanian baralbalan, girare sa eskulan. Diit man talaga siya na sunag klase. Tabitin man siya na sa aga, ngaya Biyernes na. Ano pa man, biyo-biyo na ngayon lugod sa Lunes, magkralase. Ayan, okay? Pero, dakula pong pasalamat sa mahal na Diyos na at least naging matuninong sa selebrasyon kan pagsabat sa bagong taon. Iyan bagay pigsasabi na kung ang publiko may kooperasyon, nagtutubod sa mga otoridad, makakalikay kita sa anuman ng mga untoward incident. Yung baga, di man ki maraot, unlike before na talagang grabe. Grabe ka to. Rumdum ko kay kan mga panahon,
Iyan New Year's Eve, nakatambay na kami sa BRT. Sa ospital. Sagud ang mga alas 2 o alas 3 nin maaga. Tamay mga manaro-saro na pigdadara dyan sa mga nagkaporutukan kay yan ang 5-star o kung ano pa man na pyrotechnic material. Yan. Sara saan guramoy. Nagpakaukod naman sa tao. Muda, sabi nga ni, ibakal ko nga kay mga paputok na yan, ibakal ko na sa nakipagkakan, basog pa sa pamilya. Ayan, nagiging practical naman sa mga tao niyan. Maray kun baga, maski sabihin tapang igwa kang extra, ang pagtubod pa no kan iba, sabi baga, bago ngaya magbagong taon, dapat open ang bintana, ang pinto kan harong. Tanga na ngayang maalaw sa mga bad spirit, sa mga kadimalasan, ngaya kan 2024, makaluwas. And suswerte sa 2025, makalaog sa arong. Iyan ang pagtubod kaniba. Pero din ino bayaan ang narong nindong bukas. Ta imbis makalaog sa swerte, makalaog sa dimalas, natamang iya. Kung makalaog sa maabas, di kumusta ka na? Magsala so preparasyon nindong Noche Buena o Medianoche, madara pa. Pagka, iyan ang mga pagtubod. Pero, yan ang there's nothing wrong sa araw kayo ng mga pagtubod na yan. Ako, binirokasan ko man sa mga bintana. Mula sa pinto. Di ko siya napigano. Tabaka niya ako makalakso pinto. Di ko makalaog. Mga alauna, kulpa naman sa purutukan. Sleep. Tamaat na mapagkaaga. Ayan. Okay. Anyway, Happy New Year po gararay sa Induga Boss. And sana ining taon na ini maging successful and prosperous. Ayan. Alat ko na. Sabi ni RB, hay nga mano, ato na. Ano ni? Okay. Okay. Sige. Maray na hapon tabi kay dating kinatawan RB Borihon. Okay. Sige. Baka nakaantabay si si RB. Pwede katabi RB makaurong kidit na minutos. Madangog lamang ang busis mo digdi. Ato na ta. Baka lamang nakaantabay si kinatawan RB. Ayan, ni apodan ko lugod. Okay. Makuata lamang an sa iyang lado lamang. Okay, nag-aantabay si kinatawan RB. Hello? Kinatawan? Kumusta buhay? Okay man, bagong taon. Okay. Happy New Year. Happy New Year. On the air ka digit tabi. Ay, Okay lang? Dahil, actually, mga tugang, ini si RB, dati ining pag-iriba may digdi sa GB. Aloy kaming nag-iribanan digdi. Yan ang naingganya naman siya maglaog sa bida politika. That's why
aloy siya nagsirbing kinatawan. 9 years man yan sa tabako. Kaya, kumbaga, sa legislasyon, da ini basta-basta maasi-asi tataon ini. Kumusta tabi, sir? Mano? Okay man, paingalo mo yan Aldo, pero sa agago na naman, nasa paglibot. Sige na ang libot mo? Naglilibot sa team. Aha. Opo. Okay. So, Team Global Albay. Na, tabi, Arby, rumdum ka pa man garare kan mga tao dyan? Iyo pa man, na-recall pre, senior na baga kita ngunyan. Okay. Tabi, Arby, an pag una kan iba, ngayon si Coco Arby, nag-slow down ka na sa bida politika. Taday ka naman nga ni nag-entra kan mga nakaagi, and here comes again na ka-entra ka giraray. Ano ang nag-drive tabi sa imo giraray, Arby, na bumalik? Na-challenge ako na magbalik giraray, na hiling taman so pangangaipon na magtabang giraray sa probinsya Canalbay. Oo, tapos yaon man so pag sadol buda pag inganyar sa tuya ni Congressman Joey Sarti Salceda. Dahil sabi sa kuya ni Kong Joey, mag-iribanan giraray para sa pagbabalik niya naman sa probinsya, God willing, lalo na sa sa legislation sa sangguniang panlalawigan. I na see. makatabang pa man kita. Opo. Pamanggiyod nagkukupasan sa imong mga marena kaisipan? Aday pa man. Kumbaga, sharp pang marayadi. Iyo pa man. Oo, nahasa man kaya ako tabi Mano Edwin sa local legislation. In fact, so dakol na mga landmark legislation sa Ciudad Cantabaco, kita kay ito so nag-prosigir mula nagsulong. Okay. Maski kahit baga kan yaong ka pa sa Junta Provincial, na-obserbaran ko man iyan na sarok ka man sa mga prime movers kan mga magayon na legislasyon sa sanggunian panglalawigan. Iyo po, kuya na ko Mano Edwin, workaholic ako pag-abot sa sa legislation. Iyo, nailing ko yan tabi. Nagko-cover kita dyan sa Kapitolyo kan mga panahon. Sagod mo yan, sige pa man an-attender ko dyan sa mga sesyon. So, nailing ko na kung in kaso, and hopefully, makabalik ka dyan, magiging magayo naman ang fight naman dyan sa laog. Iyo po, ako kan yaon ako sa sanggunang panlalawigan dati. I see to it na maray ang relasyon kang legislative buda kan executive. Dapat magkaigwaki maray na rapor ang duwang sangakan gobyerno probinsyal. Yan. So nahiling mo tabi kito kaon Mano Edwin, pag-abot diyan sa mga legislation na pigsusulong, halos majority if not all talagang minasuporta. Yan. Regardless kung ano ang kolor politika kan mga membros ng sangguniang panlalawigan, basta sa karahayan kan probinsya, suportado sin nagabos. Yan. So, kumbaga, para sa ikakarahay kan kadaklan, iyan ang dapat. Iyo po, oo. Okay. So, anymore tabi, ano na po ko sa imo? May koko na pa no ang RB ko ta. Kan makaulok ang
kang istoryang iyan. Kang sabi pa ano kay aki-aki pada ako kapando ko da si Coco Martin. Iyo. Oo, kaya kinaganan nila kay Coco so RB. Oo. Kaya lagi akong Coco RB. Ngunyang gayod na may uba ko di ama na sa nagayod ni Coco Martin. Okay. Ano tabi, mga beso na tabi. Pagbabalik sa pagbabalik sa Kapitolyo kang probinsyano, yun na ini. Okay. So, ang global team, kumbaga nailing ko kamo, padagos ang sa indong pag-distribuer nin kung anong klase nin mga ekipay, auto, ayuda dyan sa sentiorong probinsya kan Albay. Iyo po. Oh, in fact, kang nakaaging petsa 30, ali kami sa San Miguel. Sa San Miguel Island. Agarupit sa 29, yaong kami sa Cagraray Island sa Island Barangays kan malilipot. Iyo. Sa Asyaman sa San Miguel sa Sabado. So sige lang po ang libot. Yan. Okay. Kasabay dyan permi si Kong Joey and BG Diday. Oo. Tapos si Kong Jill Bongalon. Si Kong Jill pa. Si panganay, so kaapil mo dyan? Apera sa imo? PM Ray Bragais. Dahil sa kin? Sa team, si Kong Jill Bongalon, si Carol, si Gabuda, si Councilor Arnold Bragais. Okay. O sige tabi, Coco RB, salamat naman sa opportunity na makauron mi ikalamang ngunyan and expect na sa mga masunod, magtaka-apod manggirare kami sa imo. Iyo po. Thank you so much. Happy New Year na sana po sa Gabos. Iyo po. Dali sa bilog na Team Global Albay. Okay. Panginot ni Kong Joey. Thank you so much. Salamat tabi. Mga tugang si dating kinatawan, dating City Councilor Raul Roy Borihon. Dati mining pag-iriba kan mga panahon. Digi man yan sa DCGB nagpuon si RB. Nagkapot sa mga programa digdi sa DCGB tiyong Banwaan. Nakaputan niya yan. And ibang mga programa digdi sa newsroom. Yan, kadungan-dungan ko man yan. Okay? 4:30 na po. Ang oras digdi sa tuyang programa, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa Banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banwaan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda.
Okay, sige, diretso po kitakan sa tuyang programa. Ngunyan na Webes. Yan, okay. Sige. Okay na. Onin na po, na ining 2025, mas dakol na trabaho ang nakaatang sa abaga ni Kong Joey. Yan. Bilang legislador, miyembro kan Kamara de Representantes, so, dating House Murang Pagkain Super Committee or Quintacom, magiging Murang Kuryente Super Committee na. Ang magiging overall chairman ining Quintacom, pag sinabing Quinta, pira na yan, si Kong Joey Tabi ang magiging overall chair ining Murang Kuryente Super Committee. Ang tututukan ninda ngunya na 2025, maghanap po nin kasimbagan or solusyon sa halangkaw na singil sa konsumo nin kuryente. Tabi, iguana ka mo dyan na-receiving electric bill. Papaano ta mapababa man ang singil sa konsumo nin kuryente? Mahanap nin kasimbagan ini pong Quintacom, ining Murang Kuryente Super Committee. Sabi po ni Kong Joey, ini po susug sa direktiba mismo ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na dapat tutukan ang palabaw na presyo ng kuryente sa Pilipinas. Sabi ni Kong Joey, kaibanan sa investigaran kan committee ang findings kan Energy Regulatory Commission na 206 billion pesos na ginastos na daing permiso poon kan 2016 sagod 2020 kan National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. Ining NGCP, kundi ako nasasala, yun isa dating NAPOCOR, National Power Corporation. Uyugo-yugo man, 206 billion pesos. 4 years. 4 years. Ginastos kan NGCP, daing permiso, diin na pa adon. Same po na pa duman ining 206 billion pesos. Sinabi po ni Kong na apwera digdi nagtaoman ng direktiba si Romualdez na pag-adalan ang windfall taxes sa sobrang income kan power sector participants na pwedeng itagama para sa consumer o kaya customer refund asin pantawid kuryente. Ayan. Kaya, gusto na sa natabi, ining taon na ini, magiging aktibong maray ining super committee ini. It is high time na i-check mananggad na palabaw ang singil sa konsumo ng kuryente. Alimbawa, ang Aleco, saan kita nagbabakal ki kuryente? May pigaapod na pisam. So, mga producer, mga producer ini, may pigaapod na pisam. May wisem. Garong mo yan ang, ang Aleco, nakakontrata sa wisem. Kung ano ang presyo kan wisem, iyo man babakalon kan Aleco.
na kumo so aleko distributor an end user kita tabing mga konsumidor mapatong iyan gurano nang yan tatanim an per kilowatt hour 15 araw kayan dako lang baga alang ka baga pero sabi nga na kaniba natanya sa Metro Manila babaan kun singil sa kuryente kumpara sa mga nasa probinsya. Sa iba-ibang probinsya, iba-iba ang taripa. Pero itong sabi-sabing 206 billion pesos na ginastos kan NGCP na daing permiso ay dakulao na bagay tabi ito. Dapat ito talagang investigaran kung saan napaduman. Bata ining mga opisyalis dyan, sa mga may pig-apod kitang IPP, Independent Power Producer. Tarakol baga digdi. Nangangalas nga ni. Kita nga ni, digdi sa Bicol, kita producer ke kuryente, yaon sa Aboiti, sa Tiwi, yaon sa Energy Development Corporation sa Bacman. Makaw? O yet, alang ka ang singilta. Ayan, tama man. Ilingunta, pag-abot ka mga aldaw, kung ano an bali mangyari digdi sa gigibon na investigasyon kan super committee headed by our own Congressman Joey Sarte Salceda. Yan, nakaatang sa iya ang dakulang responsibilidad. Bako karaw-karaw ini, sumurang pagkain, committee, nakaatang man sa iya kung paano mapababa ang presyo kan bagas. Tangon yan, dai pa nagbababa. Mantenido sa 50 pa itaas ang presyo. Duman nagkadeskubre na may mga nagbaba man kayo 5 pesos. Pero duman sa nasagkod, bako man iyan ang dapat. Dapat talaga. So, mamaot na maglangkaw pa. Iyo? Okay. Sige. So yan, alam nung tanatabi kung ano ang bali mangyayari dyan later. Ining bulan na ini, ining taon na ini na 2025. Okay? Sige. Sa iba pa niya ito mga tugang na pag-restorya, ini pong Albay Young Farmers Organization Incorporated, ini nakrear ni kan opisina ni Kong Joey. Albay Young Farmers Organization. Yo. Ana mamayo ka ningon yan kundi ako nasa sala si Josh Barcelon. Saro ining grupo na nakatutok sa mga programang pang agrikultura. Ayan. Sabi po digdi, from empowering young farmers to driving sustainable change, 2024 was a year of milestone for the Albay Young Farmers Organization. Ayan. Sabi, stay tuned as we unveil our 2024 accomplishment report this January, celebrating progress, partnership, and power of youth in agriculture. Congratulations tabi sa imo Josh Barcelon and your group. Yan. Sinda po ang saro sa mga bagang programa sa
mga barangay, pagtanom, tapos sa mga eskwelahan. Ayo yan. Sinda po kayan nag-spearhead. Tapos nagkukondukta ki mga pa-training, pa-seminar, nagtatao ki, may coordination sinda sa iba-ibang government agencies, lalo na po sa Department of Agriculture. Kaya natatabangan mga young farmers kung papaano magkaigwanin hanap buhay, tanganing pag-abot kan aldaw, taratao na sinda. Kung dakol ng mga grupo rin mga kaubinesan, digdi po sa tuya, ang natabangan kaning young farmers organization. Iyo yan, So, basta nata one of these days, yan ang makaurong tayo ni si Jos Barcelon. Uya masinan dyan sa may Ninong's Hotel. Yaon masinan dyan opisina si Jos Barcelon. Hindi, pwede tanang makauron ini kung ano mananggad na mga naginibuhan kan sa iyang grupo. Talo yun na initabi na programang ini. Yan, pigrear ini Kong Jo specifically to train and to help young farmers na maging productive sinda pag-abot kan oras. Yan. So, naging produktibo mo nang tamala nga ni ining grupong ini nagkakaigwa naman kay sadiri, nagkakatindog naman sa sadiri ng nindang bitis, magayon na at least sinda na mismo ang naggigibo ng mga programa na para sa mga namamanuaan province-wide. Bako lang po district-wise. Province-wide. Yan, okay? Sige. 15 minutos po bago mag-alas 5 na pagkahapon. Si Kong Joey Tabi, kung aapotunin kung ano na ginibuan naman sa itaas sa Kamara de Representantes, husto na sana. Ining nakaaging taon, 2024, mga House bills na naipasar for local implementation and national implementation. Dakulunon. Kumbaga, workaholic man si Kong Joey. Aside kan pagiging second powerful House member, siya ang most powerful. Si Kong Saldi. Kong Saldi. Siya ang APRO chair. Si Kong Joey, Ways and Means chair. Nagka-tandem siya duwang Albayano. Si Kong Joey ang nag-ahanap kaya nga finding ways and means kung ano ang pwedeng makolektang buwis para sa gobyerno. Si Kong Saldiman ang nagtatagama, nag-allocate, nag-appropriate nin pundo. Yan. Kaya di ka mo maggalas kung ang mihoras nabubuo digdi sa tuya sa Albay in particular, Bicol in general.
yaon sinda. Kaya baga, duro-diretso. Paano? Yan pigapuntang nakasugpon ang sagurong ali duman sa taas. Duro-diretso ang bulos. Ano? Duro-diretso. Kung putulon mo ang sagurong, dahil na makakantos digdi ang bulos. Bagay, Tata Nems? Ha? Kung siya naputol, duman siya na matagdo. Kung bagaman, tagdo na siya na makakuata digdi. Yan ang sistema na dapat sugpon ang sagurong. Kan mi horas. Pasiring digdi sa tuya. Yan, ano? So, magayon pag-araw kayo ni an pagtatarabangan. Ano? Pagtatarabangan kan lambang saro. Yan. Ano, taganing, kung ano man an sa tuyang mga kaipuhan, yaon ang pag-akudir hali duman sa itaas. Si kung ano garing, si kung saldi, istipot sa AKB. Ano? Si kung Joey, patapos na kan sa iyang term, 9 years term sa pagiging kong, mabalik sa probinsya. Kung alimbawa, si Kong Joey, yaon giraray sa probinsya, sugpon man gilayon ang tubo, pasiring duman sa taas. So, mababa man giraray ang mga mehoras, digdi sa tuya. Kaya baga, sige siya na ang libot, ano? Kan global team Albay, sige ang libot sa intirang probinsya. First District, Second, and Third District. Sige, kung ano ang mga kaipuan kan barangay, yaon. Nakakonektar nga ni ang tubo, duman sa taas. Kaya madali nakabababa ang mga mehoras. Anong mehoras kaya? Yan ang mga tabang na mga pundo, etc. Madali. Tayo may connection nga ni. Yan. So, hopefully, pag duro-diretso ang bulos, di ang mga tao man ang makikinabang. Ano? Kita man ang makikinabang sa araw kaning mga mehoras. Mga benepisyos. Kaya husto naman sanaan sa indang pag-inguwa na makakonektad duman sa itaas sa national government. In particular kay Presidente Marcos, kay Speaker Romualdez. Yan. Di man nakakasayuma. Pag sinabi kay Puan mingi kay ni, araw kay ni, anapan tayo ki-budget. Oy, ili nga, kan magdigdi si Romualdez baga sa ICR, ano? Perang milyones so ipig promisa. And after perang aldaw, downloaded na digdi sa tuya. Di, dako lang bagay bagatabi yan. Ano? Okay? So, pahit sa natabi. Ano? And, yaon man, kay puan man ninda kikatuwang. Ano? Kay puan ninda kikatuwang. Tadi man yung magkakagaribo ninda, kundi ay mga tukod. Dapat may mga tukod. Tan sigurong baga, kundi yung tukod, dahil mo na madiretso ang bulos, bagay Tata Nems, ang ilungonin doon sa gurong, sa kada may mga tukod yan na bala o botong. Nganing, ang bulos, diretso. Kung yung mga tukod, pwedeng magkabarari tulos yan. Yan. And sa Roma sa kaipuan tadigdi,
na para mas na mag-usbong gilayon an albay, siyempre, sa lado ng turismo. Yo? Sa lado ng turismo. Ta, medyo nababayaan na kita kan iba. Oh, that's why baga, ibabalik digdi so pigapod na Bicol Loco. Ayan. Naramdaman mo ito tatanay mo dyan sa Old Airport so Loco. Ha? So may exhibition sa mga matitibay na piloto. Tapos so hot air balloon. Di mo bagay ito kan tawo? Ha? Bako? First time ito, mangyayari manggarayan ngunyan na taon pag it's either April or May, araw kayan. And aside kayan, sa mga potential man na tourist destination, aaranapon gileon ito, i-develop ito. Para mas na mag-stay man lamang digli sa tuya sa mga turista. Bako na minaagi sa nadigdi sa to. Ha? Iba po paano ang pig-aapod na turista sa visitor. Ha? Visitor, mabisita sa nadigdi sa tuya, layap na kung sain. Maagi siya na. Pero ang turista can stay for 2 or 3 days digdi sa tuya, makalibot-libot. Yan. So, dapat ma-offeran ta sindaki mga marayman na amenities or facilities. Tanganing magtinadigdi sa tuya. Ano? Tangon yan baga, ni ba? From the airport, pasiring naman sa Sorsogon. Matanaw so, ay, iyo pa lang yan na mayon, ano? Dahil na, auto na pasiring na duman. Amis na magdigdi sa tuya. Maglibot-libot. Igo kita ki mga potential dyan na dapat na matawang ki atensyon. Tatawan ang ki priority ta. Ang tourism tabi, sarayan sa mga income generating program kan gobyerno. Kaya, pag may marayan mga facilities, mga iilingon, destination, madirigdian sa to. Digdian sa tuya, mawalat kan siyendang kwarta. So, in other words, sa lado nin turismo, nagdakol sa mga turista dagi sa tuya, sa negosyo, usbong man. Tama mamakal man iyan, digdi sa to, sa mga hotels and iba pang mga tourist inn, siyempre, ma-income. Additional tax man sa enda. Sa gobyerno. Di na ko lang ang bagay bagatabi. So, iyan na, sa tourism na yan, ang plano dyan, tututukan na yan ni Diday ko. Hisa ini si Diday, ayan, cum laude po ini sa UP, University of the Philippines, tourism, ang sa iyang tinapusan. So, gayod, igo siya kikabatiran when it comes to tourism. Ini man ang tututukan ni Diday. Pag-abot kan oras, alimbawa, swertehon, na makaponer dyan sa Kapitolyo. So, hand in hand, si Kong Joey, ekonomista. Tatao siya magmanihar kung ano ang pasikot-sikot para mas na mapakarayan padalagan. Ano? And here comes Diday, sa lado man sa kan turismo. Kung baga banga-banga ka na sa endang trabaho. O, ano pa ng God, dahil pa kayan angat ang albay, angat ang lahat sa global albay. Iyo? Okay. So, gayod, for the meantime, diyan ko na kita matapos kan sa tuyang programa, ngunyan pagkahapon na ini. So, ini po ang
first episode kan sa tuyang programa ngunyan na taon. And sa masunod, sa Sabado, kita manggararetabian mag-iriba-iba. The same time, same station, yan. And same host. Yan. Okay? So anyway, salamat na maritabi sa indong padagos na pag-antabay. Tigdi po sa Radio DCGB. Mabalos, and again, Happy New Year po sa Indo Gabos. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon